Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws yog. Hnub no yog ib hnub uas zoo tshav ntuj nrig thiab tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Hnub no zoo sij hawm kuv Tshav Nim ua ntej raws npua teb rov qab tuaj coj ib tsoom phooj ywg uas twb los txhawb nqa thiab tsis tau los txhawb nqa, peb los saib ib txoj video kev hais txog ntawm aub cov nqaij caum tsiaj nyob rau hav zoov hav tsuag yog. Tus txiv aub no yog ib tug aub uas tawv tshaj plaws thiab no na. Teb chaws nyob tom qaum pem kuj cav kawg li thiab na. Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, tsis yog kuv los tau los mus tso aub ruam lossis aub dog dig tom tej rau nej saib. Kuv tshooj no yog tshooj uas kuv tso cov aub keej keej xwb, tsis tau cob tsis tau txawj ces kuv yeej hais tias tsis tau cob tsis tau txawj, tsuas zoo nkauj thiab ntxim xwb. Tab sis keej keej ntau npe lug thiab yam li tej laus hais los mas yog, thiab yam li tej uas lawv movie noj yaig kaug xwb no. Tus no zeej ib tiv dais na, tus no twb tua tau ib ob tug dais, dais kuj tau tom rog lawm thiab tab sis tsis tau ntshai kiag na, vim rau qhov tua tau ib ob phom ces dev tsis ntshai, dev mus ze dais muab tom rog me ntsis ntawm tej caj qaum tej los nws yeej tsis tau zam li, yeej rau mus ua txog qeb kawg rau mus loos tua kom tau tus dais, muab kom tau tus dais, ces mam li pom tias tus aub dais twb tom rog lawm xwb no na. Ib tug txiv aub no yog tus uas lawv cav tshaj plaws no, cib pus ntsos heev tshaj plaws. Ho aub ces dog ntsug zoo li no dog dig xwb tab sis mas tej tug kuj tsis muaj peev xwm, tej tug kuj muaj peev xwm heev tshaj plaws na. Tus aub no yog ib tug aub ntsoos, tam sim no peb ntsia mas zoo li uas tab tom raug mob ntag tab sis tiag tiag tsis yog na. Ho aub no ho aub ntsoos ntsoos ua yam tus uas tseem tseem ceeb na. Tus txiv aub no thaum pib nws nyob rau lub zos Pob Looj Xaj Pw na, tom qab ntawd tus tswv tsis nyob lawm, tus tswv nws mus, yam lawv hais hauv tej movie lossis tej laus txwm cas, tus tswv mus tuj no mas yog, ces cov niam tub thiaj muab tus txiv aub no muag los mus rau Kas Las Pas. Ces lawv raws tau li ob xyoos nyob rau Kas Las Pas, lawv tua dais txawm yog cov Hmoob Kas Las Pas tua na. Ces tom qab ntawd lawv thiaj muab muag, tam sim no los muag mus rau Laj Nyob Kuam na. Muaj ib tug phooj ywg nyob rau Laj Nyob Kuam yuav lawm na. Yog ib tug txiv aub uas nto suab npe tshaj plaws thiab lawv cav tshaj plaws li na. Kuv kuj tsis tau nrog raws thiab na tab sis mas tom teem lawv cav no kuj yog muaj zoo peev xwm lawm na. Peb los saib tus txiv aub ua kev kawm thiab ua kev xyaum li no xwb. Yog nej muaj aub muag hu peb tau, thiab yog xav yuav aub hu noog peb tau, peb tus xov tooj nyob hauv qab no thiab tus Facebook, es peb los ntsib nej li no xwb.